Ассаламу Ӏалайкум, моаршал да шуга, мехкахой. АргӀан программа вай дувцар Ӏилмаца хоттаденна хӀама да. Къаьстта цу Ӏилмаца вай дезалхой мишта кхеве веза вай. Таханара хаттарашта жоп дала вай студе венав дийша саг Кхоартой Мухьаммад. Ассаламу Ӏалайкум, марша воагӀалва, Мухьаммад. Ассаламу рахьматуллахӀ, маршал да. Мухьаммад, вайна ма харра, бераш деша долаш ха хьагаргаяьннай, тӀаккха дукха цу Ӏилмаца къахьегаргдар вай къона тӀехье я. ХӀаьта а дукха доал царна тӀахьожар а, царна хьехаш бараш а, да-нана хилар совгӀа хьехархой ба, иштта берий беш вай хьаийцача, цу чу уж кхебеш бола нах а ба. ТӀаккха тахан вай дукхагӀа дувцаргдар цу хьакъехьа къамаьл да, хӀанз хьога хаьттачул тӀехьагӀа, вайна Ӏаламнаха белгалдоаккхаш да-кх, эггара хьалха пайхамара, Даьла салам хилда цунна, доссадеш да сурат Ӏалакъ. ТӀаккха Дала цу чу керттера пайхамарга икъраъ йоах-кх, Ӏодеша. Из Ӏилма мишта белгалдоаккхаш да из дино? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. Ӏилма хьоахадеш Дала ший сий долча Къуръан чухь а, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хьадисашкахь дуккхача метте хьаденад. Ӏилма хьоахадар а, Ӏилман дозал хьоахадар а, Ӏалим нах хьоахабеш а, цар дозал хьоахадеш а, дуккха сая варгвоацаш а, аяташ а, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хьадисаш а хьадаьхкад. Дала ший сий долча Къуръан чу йоах, أستعيذ بالله: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. Дала йоах, ше тешал ду йоах, ше воацаш кхы Даьла ца хилар шийна Ӏибадат де хьакъ долаш. Иштта малейкаша тешал ду, Ӏалим наха а тешал ду. Дала шийга а, ший кхелла бола кхолламах, дика болча кхолламах, малейкага а хаьттав Ӏалим саг, АллахӀ воацаш кхы Даьла ца хилар шийна Ӏибадат де хьакъ долаш ца хилара, иштта дӀа а хаьтта, Ӏалим сага дозал а, цун даржа белгалдеш. Иштта из Ӏилма Ӏомадар деза хилар цунца хьабелгалдоал, Ӏалим саг веза хиларца. ТӀаккха кхыдолча аятагахь йоах Дала: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Шух иман дилла бараш Дала даржашкахьа айбаьб, совбаьхаб йоах. Цун йолаш йола моттиг, цун Дала луш йола моттигехьа из совваьккхав йоах. Иштта шоана юкъе Ӏилма денна бола нах, Ӏалим нах а даржашкахьа совбаьхаб аьнна, Дала Къуръан чу хьоахадаьд. ТӀаккха пайхамара, صلى الله عليه وسلم, العلماء ورثة الأنبياء аьнна хьоахабаьб. Ӏалим нах пайхамара, صلى الله عليه وسلم, варисаш ба аьнна хьоахабаьб, эрсий меттала аьлча, наследникаш ба-кх уж. ТӀаккха иштта дуккха вай ма аллара аяташ а, хьадисаш а доагӀа из Ӏилман дозал дувцаш, из Ӏилма Ӏомадар деза хилар да из. Къаьстта дина Ӏилма да, тӀаккха дина Ӏилма санна моллагӀа кхыйола, эрсий меттала аьлча, знани яхаш дола хӀама Ӏомаде дезаш хилар саго а белгалдеш, оагӀонаш а дуккха хьаенай. Из цу хӀамагахьа дозал хилари, къаьстта иман дилла наха Ӏилма Ӏомадаргахьа моллагӀа йолаш йола оагӀонгахьа сутара хила безаш хилар дуккха хьаденад. Мухьаммад, вай кхетаду хӀанз уж мухьаддисаш хьаийцача, имам ШафиӀи, Даьла раьза хилва царна, Абу Хьанифа, уж боккхий ба Ӏаламнах вай хьаийцачул тӀехьагӀа, цу Ӏилмаца цар мел чӀоагӀа къахьийгад. ХӀаьта къаьстта имам ШафиӀи вай хьаийцачул тӀехьагӀа, из Ӏилма декъаргахьа болх баьб цо, хӀанз лорий дешар из дале, кхыдола Ӏилма из дале, саг из къахьегаш да. Тахан хӀанз хьехархой хьаэца ба вай керттера. Уж хьехаш бола нах, моллагӀа дешар, моллагӀа Ӏилма уж хьехаш бале, цар болх динагахьа долча мишта хила безаш ба, деша вахаш вола саг царцара лерхӀам, царгара Ӏилма хьаэцар мишта хила дезаш да? Ӏалим сага лерхӀам хилар яхар, моллагӀа хьехаш вола хьехархо ва-кх из, моллагӀа оагӀонга вай хьаийцача, из хила дезаш хилар вай дино хьехаш йола оагӀонах оагӀув я. Ший Ӏилма хьехаш вола сага лерхӀам бе безаш ва саг. Дина Ӏилма из дале, дунен Ӏилма из дале, хӀана аьлча, саг хьона хӀама ца харан боадонгара хьаараваьккхе, хӀама харан нураг дӀачувугаш йола оагӀонах оагӀув ма йий, цудухьа из Ӏилма шийна хьалуш волаш вола саг, саго лархӀа везаш ва, цун оагӀув е езаш, из хиланза йоацача оагӀонах я. МоллагӀа Ӏилма из дале да из, духхьал дина да аьнна дац. Цу сага царна лерхӀам хила безаш ба, хӀана аьлча тӀехьа цун даи нанеи санна нийса волаш вола сагах саг ва из, хӀана аьлча дас-нанас цунна дикадар хьалхадоаккхаш, вочох из лоравеш, дика оамал тӀа хургволаш хьакхийна ва из. Из санна цун чул лохагӀа доацаш дола даржах дарж да хьехархо яхаш волаш вола сага дарж, хӀана аьлча, хьайна хӀама хьийха волча сага Ӏа лерхӀам ца бечул тӀехьагӀа, кхоана хьа лерхӀам бе Дала саг оттавергвац. Цудухьа из оагӀув хила езаш я. ТӀаккха иштта хьона из хьехаш вола сага чӀоагӀа терко езаш йола оагӀонаш дукха я, ответственность яхаш дола хӀама чӀоагӀа тӀа да цу хьаненчул тӀехьа, из ответственность яха хӀама сага ӀотӀадижа хилаш йола оагӀув мала я хӀана аьлча, Ӏа дӀахьийхаш дола хӀамага хьежжа, Ӏа дӀаоалаш дола хӀамага хьежжа из хьаэцаш, цунах саг хилий дӀаотташ йола оагӀув ма йий, цудухьа ший мишта хьеха а, ший цу балхагахь, ший хьехаргахь хьона аьттув болаш ва, мишта да ший Ӏилма чӀоагӀа деш, сов волаш, ший знани керда йоаккхаш хила везаш ва хьехаш волаш вола саг, шаккхе оагӀорахьа хила езаш йола оагӀонех оагӀув я из, хьехархочунна а, ший хьехаш волаш волча сага подход де ха деза. Иштта хьона из хӀама Ӏомадеш волаш вола саг, из а ший хьехаш волаш волча сагаца цхьана лерхӀаме хила веза, хӀана аьлча боккхий Ӏалимнаха баь лерхӀам ба из, вовший беш бола лерхӀам ба из. Иштта из оагӀув царгахьа хьабӀаргайийна йола оагӀонех оагӀув я вайна. Цудухьа из хӀама вай лораде дезаш да. МоллагӀа Ӏилмагахь дале да из. Мухьаммад, хӀанз керттера из бер кхедеш йола моттиг берий беш я-кх. ТӀаккха къаьстта зӀамига волча сага из дика хӀама дӀа ма лоац. ТӀаккха къаьстта цо хьаэцаш дола хӀама, цун масал долаш дола хӀама, бӀаргагуш дола хӀама да. ХӀанз из берий беш хьаийцача, тахан нах балха тӀа хилча, дӀай-хьа болхаш хилча, эшаш я уж, хӀана аьлча, тӀа да-нана балха тӀа хилча, из бер дӀачудала, цунга хьажа, дукха из дешаш йола моттиги, из бер хьалкхедеш йола моттиги шоллагӀа дола цӀа да а да-кх вай, из дукха цар цига ха йоаккхаш цу бераша. ХӀанз къаьстта цу чура мух мишта хила беза аьнна хет? Из берий беш яхаш йола хӀама, из къаьстта вай къаман юкъе, из хӀама юкъе даьнна дукха ма йий, хьалха вай къаман берий бешамаш вай боккхагӀа бола къоаной бар, цар цига ха йоаккхаш дар, бераш цар кхедеш дар. ХӀанз уж къоаной яхаш бола нах а вайна юкъе кӀезига ба. Хьалха хинна йола из оагӀув лаьгӀъеннай вай. ХӀаьта тахан замага хьежжа дувца ма дезий вай, фуннагӀа дале вай дувцаш дола къамаьл. Тахан уж йолаш йола уж оагӀонаш а вӀаштӀехьа ма доалла. Эггара хьалха вай дино яхаш йола оагӀув теркал еш, тӀаккха вай къаман Ӏадаташца цхьана тоам беш из оагӀонаш хинначул тӀехьагӀа вайна цох бала боккха пайда бар, из берий беш яхаш дола хӀама. Иштта из ца хинначул тӀехьагӀа цох вайна зе мара пайда баргбац. ХӀана аьлча, сага дин яхаш дола хӀама, цун дӀадаьлча ший къаман Ӏадат яхаш дола хӀама лаьгӀа цун долча вай из хьалха вай къамаьлга, вай вӀашагӀкхетарга хьоахадаьдар. Ший бусалба саг яхаш дола хӀама дӀадоал цун, тӀаккха ший гӀалгӀа яхаш дола хӀама дӀадоал цун, тӀаккха ший малув ца ховш лелаш хул-кх из. Иштта цу тайпа из вай дино яхаш дола оагӀув теркал еш, къаман Ӏадат теркал еш, из хинначул тӀехьагӀа вайна чӀоагӀа пайдана яр. Цудухьа дукхагӀа хьехархошка чу хьехаш бола нахага вай васкет дергдар-кх, аргдар-кх вай царга из хӀама чӀоагӀа лорадар. Вай къаман тоам боацаш, вай къаман товш доацаш долаш дола хӀама, масала, хьалхадоаккхаш оагӀув яле, из ца хилар, цу хӀамах хьона вай тӀехье лораяр, хӀана аьлча из тӀехье укх къаман тӀехье я из, е къам кхоана динега дӀахьокха дезаш йола тӀехье я из. Цудухьа дино яхача тайпара Ӏадато, динца тоам беш дола Ӏадато яхача тайпара вай уж кхета ца бой, кхоана вайна балийна баргба уж, эггара хьалха цу дӀахьийха цу хьехархошта баргба уж, хӀана аьлча цар цӀагӀара бераш ма дий уж хьаухараш. ТӀаккха укх къаман баргба, уммата баргба, наха баргба. Цудухьа из оагӀув чӀоагӀа лорае аьнна аргдар вай, вӀаштӀехьа ма доалла цу хӀамаца аьнна аргдар, хӀана аьлча моллагӀа укх вай дахаш йола паччахьалкхенгахьа баш-баш регионаш ма йий, цар шоай къаман, шоай къамо яхаш дола хӀамана товш а товш оагӀув еш иштта ю цу берий бешамашка йолаш йола, эрсий меттала аьлча, воспитани из оагӀув. Цудухьа вай къамо, вай къаман оагӀонашца цхьана дӀахьеха шортта хӀама да. Из хӀама дӀахьехаш, уж бераш хьакхедар, дехар дергдар вай царга. Мухьаммад, Ӏа яхар нийса да, хӀана аьлча керттера ший къаман Ӏадат, гӀулакх тахан Ӏа яхача беса дукха масал долаш вай къаман ба цӀихеза хинна нах. ТӀаккха тахан цу берашта хьалбаха масал оттаде дӀахьокхаш йолаш. ТӀаккха Россе паччахьалкхе вай дахаш хилара, е деррига тархьат вай хьаийцачул тӀехьагӀа, из деррига хӀама чулоацаш ма хулий хьа. ТӀаккха укхазахьара оагӀув, цигахьара оагӀув, Ӏа шинна оагӀорахьа дакъа лаьцача, цхьа пайда хул цу наха. ТӀаккха керттера бусалба динца долаш дола гӀулакх Ӏа Ӏооттадаьчул тӀехьагӀа хьай Ӏадатаца дарий. ХӀаьта, Мухьаммад, дукха из хӀама дӀаэцар бараш, ераш юкъера ха яьнна нах ма бий. Тахан ийс класс яьккха, юкъера дешар хьабаьхка нах. Цул тӀехьагӀа дӀахо лакхера дешар дӀаболх, иштта лакхера дешар этташ ба. ХӀанз масала тахан деша отта хьавенав саг, деша эттав из. Лорий дешал хьаэц вай, кхыдола эрсий меттала аьлча нефтяной дар, даьтта доаккхаш дола дешар, из хьаэц да вай лаьттагӀар. Хьайна цхьацца пайдана хӀама венавий хьо деша аьнна, из Ӏилма хьаэца. ТӀаккха тахан из мо вола саг хьавеча, из Ӏилма Ӏомацадеш, хьаухаш, дӀа а ухаш, цига наха гӀараш еш, тоам боацаш дола шийгара дегӀацара гӀулакх бӀаргадайташ, хьехархошка магенаш етташ, цхьа хьакъаш доацаш дола хӀама леладеш, из зехьа ха йоаеш саг лелаш хилча, цу хьакъехьа фу йоах дино? Эггара хьалха вай кхетаде дезаш дола хӀама фуд, хьаькъале вола саго, цунна ха дезаш, цо дӀалаца дезаш хӀама да. Укх дунен чу эггара мах болаш цунна долаш дола хӀама ха яхаш дола хӀама да. Из ха яха хӀама лорае езаш я из, цу ха яхача хӀаман хам бе безаш да къаьстта ший къона волаш йола хан чухь. Из ха яхаш йола хӀама АллахӀо къематдийнахьа хоаттаргдолча балха болх ба. Из ха Ӏа малагӀа хӀамагахьа йоайир, пайда болаш йоайир, зе долаш йоайир, дунен а, дина оагӀорахьа а, из хӀара сагага хоаттаргйолаш оагӀона оагӀув я, цун ши ког меттахьара баргболаш дац, цунга хоаттаргдолча хаттара, из хаттар цунга хаьтта даллалца. Цудухьа из ха яхаш дола хӀама чудоагӀаш да. Саг ше деша ваха вале, моллагӀа оагӀонгахьа ва из ваха вале а, вай хьалха хьоахадаьдар, моллагӀа берригаш вай дийша нах хинна баргбац, дина оагӀорахьа направлени дӀабаха баргбац, дунен оагӀонаш вайна ха еза, вай йовза еза, бусалба наха цох пайда баргболаш, вай къаман наха пайда баргболаш. ХӀаьта хьо дӀаваха вале, хьо деша дӀаоттача хана, из Ӏа деша отта лоархӀача хана Ӏа нийят даь, АллахӀа духьа Даьла духьа, е Ӏилма Ӏомадаргда-кх аз, е направлени Ӏомаергья-кх аз Даьла духьа, бусалба наха со накъаваргволаш аьнна, из оагӀув Ӏа мел еча хана Дала яхаш дола хӀама деш хьо цу дешаргахьа дӀаводаш мел волча хана, из Ӏа йоаккхаш йола ха хьона Ӏибадат долаш хул. ХӀана аьлча тӀехьа бусалба наха пайда бе аьнна, дунен оагӀув ер яле а, хӀаьта а сай къаман бола дина вежарашта, йижарашта гӀо дергда-кх аз аьнна, Ӏа мел аларца хьа нийятага хьежжа ма дий хӀара хӀама. Нах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, «إنما الأعمال بالنيات» ма аьннадий. Хьа нийят иштта хинначул тӀехьа хьона маьл хулаш йола оагӀув я из. Амма бакъда, масала, хьо деша дӀа а ваха, хьо Ӏилма Ӏомадеш вац, моттиг еш вац. Кхывола из Ӏилма Ӏомаде тарлуш волаш вола сага моттиг дӀа а лаьца, Ӏилма Ӏома ца деш, Ӏома ца дарал сов, хьай гонахьа бола наха зе деш хьо вагӀаш вале, Ӏа дер доккха зе да, Ӏа бер боккха тийшаболх ба, хьона из къа хулаш йола оагӀув я. ХӀана аьлча, эггара дикагӀа вола саг, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, бусалба сага хьона, эрсий меттала аьлча, определение яхаш хӀама я-кх из, белгалвоаккхаш йола оагӀув я-кх из. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, мишта аьннад: «المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده», аьнна. Эггара дикагӀа вола бусалба саг. Бусалба саг яхаш вола саг малув из? Бусалба саг ва ший меттагӀи, ший кулгагӀи кхывола бусалба саг маьрша вар. Цудухьа хьай дӀавахача метте хьо наха зе деш вале, кулгаца дале, меттаца дале, е хьайга яхаш дола хӀама хьехархоша, моллагӀа цу метте хьо деш веце, цу хӀаман хьо чувоагӀаш вац. Визза бусалба саг вий, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хьоахаваьв, цу бусалба сага хьо чувоагӀаш хилац. ХӀана аьлча тӀехьа, из цу хьадисо хьаяхаш дола къамаьл иштта да. Цудухьа ше дӀаваха йола моттиг серьёзный волаш, ше мича венав ховш, ше дӀахьокхаш, ший цӀа долга ховш, ший ков долга ховш, Ӏилма Ӏомадаь, бусалба наха накъаваргволаш йола оагӀув хьаэш дӀаваха веза. Къаьстта бусалба волаш, гӀалгӀа вола саг хӀаьта ваха веза. ХӀана аьлча вай къамо хьехаш йола оагӀув хиннай из, миччахьа хьо вале, хьай накъавоалаш хила, оагӀув лоацаш хила хьайна гонахьа бола наха. Иштта из вай дино хьехаш йола оагӀув я. Цудухьа цу хӀаман тӀа дӀаваха веза саг. Мухьаммад, хӀаьта хӀанз тӀехьарча хана даьржа цӀаькха цхьа хӀама да вайна. БӀаргаш латташ, юкъе гуш доаллаш сурт да из гуш. Тахан деша хьабоагӀа, тӀаккха деша хьабаьхкачул тӀехьагӀа, цу метте дина хӀама тӀагӀолла даьнна къувсамаш доагӀа. Масала, тахан Ӏилма Ӏомадаь саг вац цо, ийс класс яьккха хьавена саг ма вац цо, е 11 класс а яьккха яле. ТӀаккха хьай мича деша венав ха а ховш, цу метте хьай Ӏомаде дезаш дола хӀама Ӏома ца деш, дина чу кхувдаш, ер иштта да, ер иштта да, ер иштта хила деза яхаш, цу коара лелаш бола гонахьа нах цхьацца хьай хӀама оттаде гӀерташ, иштта хӀама леладу наха тахан. Цунцара бе безаш бола болх мишта хул вай тӀа? Укх динца долаш дола хӀама, укх динца хоттаденна дола хӀама, эрсий меттала аьлча, серьёзность яхаш дола хӀама хила дезаш йола оагӀув я. Из ца хинначул тӀехьагӀа, укх дина хӀама шиш яхаш дола хӀама дий, наха юкъе дайлу. Цудухьа Дала йоах, Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, оалача хана хьай малагӀа метте дувце, хьай малагӀа хьалан тӀа вае, хьайга ладувгӀаш бола нах малаш бае, хьожа-хьожаш, из хӀама теркалдеш мара де йиш йолаш вац со, хӀана аьлча Ӏа дувцар эггара дикагӀа дола къамаьл да Ӏа дувцар. из моллагӀа хьала тӀехьа волаш, моллагӀа метте волаш де йиш йолаш дац. Из цаӀ да. ШоллагӀа дале, из къамаьл дилла нагахьа санна, хьо цхьа бусалба наха пайда бе хӀама де хьо воаллаш вале, моллагӀа сага амар-нахьи яхаш дола хӀама хила дезаш да. Амма бакъда хьайна ховш доацаш дола хаттарашка хьо чуувлаш, хьо оагӀув е воале, хьона ха деза АллахӀа цу хӀаман тӀа гӀолла хьай лоацаргволга. Хана гоанал укх дунен чухь лоацаргва хьо, къематдийнахьа Далла кӀалхарвалийтаргвац хьо. ХӀана аьлча тӀехьа Дала вайна хьахьекха никъ ба цу хӀаман жоп луш. Дала йоах: «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون». Хьайна нагахьа санна хӀама ца довзе, ховш бола Ӏалимнахага дӀахатта. Хьай дин хаттар хьай нийсденна дале, Ӏалимнаха дӀа а хаьтте, хьа а нийсде Ӏодилла деза Ӏа, хьайна ца ховш дола хӀама дита деза. Эггара дикагӀа бусалба саго дергдолаш дола хӀама фуд, ший бала боацаш дола хӀама юкъе ца вахар. Делахь, тахан, ай, со ва-кх бусалба саг, со ва-кх ер, дин са а да-кх ер, со ха йиш йолаш веций, аз ала йиш йолаш деций ер яхаш, тахан укх дина хаттарашца нах чӀоагӀа хьакхашта баьнна Ӏамалар латташ йола ха я ер. МоллагӀа водар воагӀар а, парикмахер вар а, таксист вар а, моллагӀа цхьацца болхаш деш волаш вола саг а, укх дина хаттарашта чу а ваьнна, укх чу специалист хила гӀерташ ва, ший мел йола направлени Ӏокхесса. Из харц хӀама да чӀоагӀа. Нагахь хьай е дина хӀама кхетаде воале, ер ха воале, укхун кӀордале хьай йовза воале, деша дӀа а вахе, деша деза. Амма бакъда, масала, 30 шера, 20 шера дийша болаш бола нахаца шиъ-кхоъ брошюра дийша хьо, Ӏилма къовсал воал со Ӏа яхаш дале, из Ӏодужаш хӀама дац. Нагахь санна из Ӏодужаш да Ӏа яхе, масала, моллагӀа цхьа направлени хьаэцал, вай хьаийцача, масала, корта тосаш вола саг. Делахь, селхан болх бе волавеннав со, хьавел, Ӏохал, аз корта дӀатосса, цун кӀал Ӏоховргвац хьо. Ай, сона сенахо Ӏа фу дергда сона аьнна да-кх Ӏа, хьай корта ма. ТӀаккха из миссел шиш болаш дац дина хӀама. Из-м хьона хьа дӀаяьккха мос цо харцахьа яьккха яле юха хьатӀаэгге. Амма бакъда Ӏа укхаза деш дола е гӀалат, укх динца хоттаденна дола хӀама, Ӏа укх дунен а хьай, хьайна меттел а, хьайна гонахьа бола наха а, хьай къематдийнна, цу наьха къематдийнна зе деш ма хулий. Цудухьа из хӀама кхетадеш хила деза. Хьо дӀаваха направлени, хьо деша ваха вий юридически, хьо юридически деша, хьо экономически деша, хьо экономически деша. Хьай дина хаттараш нагахь санна дувца хьо воаллаш вале, дин хьехаш долча метте дӀаэтте деша, цига дувца. Амма бакъда цхьа хӀама да аз, бакъдар аьлча. Ӏилма Ӏомаде волавенна вола саг вий, из Ӏилма кӀоарга мел лу цунна хов шийна хӀама ца ховлга. Хьай хӀама ховш вац яхаш уйла хьо йолаш вале, хьона ха ма деза цу Ӏилмах хьо кӀоарга луш латталга. ХӀана аьлча Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, аьнна дола хӀама малагӀа да: «من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين», аьннад. АллахӀа ший дика де лелаеш волча сага динагахьа кхетам лу цунна. АллахӀа дика де лелаеш волча сага мара динагахьа кхетам лургбац. Цудухьа хьай Ӏилма Ӏомаде воаллаш вале, цун никъ хьона Дала хьабенна ба. Имам ШафиӀий, Дала къахетам болба цунна, цо аьнна дола дешаш да-кх: «من أراد الدنيا فعليه بالعلم». Дуне лохаш волча саго е Ӏилма Ӏомадолда. «ومن أراد الآخرة فعليه بالعلم». Къематди лохаш волча саго е Ӏилма Ӏомадолда, дина Ӏилма хьоада. «ومن أرادهما فعليه بالعلم». Е шаккхе дуне, къематди ловш волча саго е Ӏилма Ӏомадолда, аьннад. Дина Ӏилма керттера оттаде. ХӀана аьлча хьона дина хӀама хьона довзаш деце, моллагӀа кхыдола Ӏилма Ӏомаде хьо ваха вале, хьона цох пайда боларгбац. ХӀана аьлча хьай керттера болаш бола бух бовзаш вац хьо, керттера бух хьона ца бовзаш хинначул тӀехьагӀа Ӏайха леладеш дола хӀамага хьанал дар, хьарам дар малагӀа да ховргдац. Амма бакъда из Ӏилма Ӏомаде аьнна алар аьнна дац цигача, хьай Ӏахай Ӏайха Ӏомаде аьнна. Ӏилма Ӏалим сагагара хьаэца дезаш да, вай хӀанз духьал дагӀаш санна, духьал Ӏахайна, къа а хьегаш, диъ-бийса доадеш, яа хӀама юхаозалуш, кхыдолаш дола сакъердама юхаозалуш, ког изза хьай могар да а деш, Ӏилма хьона Ӏомалургдац. ХӀана аьлча Ӏалим наха аьннад: укх Ӏилмага Ӏа хьай верриг дӀавенначул тӀехьагӀа хьона цо цхьа дакъа хьалуш дале, кхоачам ба. Ӏа верриг хьай дӀавелча, хьона цо цхьа дакъа хьалой доккха хӀама да хьона. А вай тахан хьона вай дезаш дола гӀулакхаш чакхдоахаш, я ер хов сона, дӀа а дар хов сона, ер Ӏомадаьд аз, я со хов ца дийша наха, 20 шера Ӏомадаьр аз, 8 шера Ӏомадаьд-кх яхаш вола саг, из хьаькъале саг вац. Укх дунен, укх къаман, бусалба наха, в общем, моллагӀа обществон хьаийцача зе деш вола саг ва из. Вай цу нахах Дала лорадолда. Мухьаммад, вай кхетаду сага шийна дешар. Масала, эрсий меттала таржам даь, из мо Ӏилма дале, цхьацца книжка ийца, шийна цо цу тӀа къахьегар. ХӀана аьлча, саг бусалба дина Ӏа ма аллара ха дезаш ва, цун керттера бола бухь бовза безаш ва. Бакъда Ӏаламнаха хьаяхачох, из Ӏа дийшад аьнна, цунна даӀват де мича хургва наха Ӏоутташ. ХӀана аьлча ший-ший никъ ма бий цу наькъа тӀа бодаш. Цудухьа тахан хӀанз Ӏа белгал ма даккхара, из деша хьавена вале, моллагӀа дешар из вена вале, ший харжа долаш да дешар, Ӏилма, цу наькъа тӀа дӀаваха везаш ма вий саг. ТӀаккха из дита-дита хьо кхыдар Ӏа леладеш хилча, нийса хулаш мичад. Нийса. ТӀаккха из Ӏилма а дунен дар а хьаэцалургдац, цун доагӀаш тӀа къахьегаш ца хилча. Тахан цхьацца моттигаш нийслу вайна, деша хьаотт саг, амма бакъда дешар хьаахар шийна дагадехача беса хул. Ший безам баьлча 11 сахьат даьлча хьавоагӀа, кхоалагӀа урок йодача хана. Ший безам бале, делкъа тӀехьа хьавоагӀа цхьа урок кийсача хана тӀехьара. Ший безам бале хьа ца воагӀаш а, цӀагӀа Ӏа да-нанага хаьттача, даь ара ма ваьннав Ӏуйранна оал. Да, хӀама бена вац шоана из деша аьнна аьнначул тӀехьа. ХӀана аьнначул тӀехьа, е дешара заведени вай хьаийцарий эрсий меттала аьлча. АгӀара тӀахьожам лоаттабу шоай дешархошта, цӀагӀарчарга телефонаш дӀаетташ. А цӀагӀара да-нанас телефон хьатоца, хьакхаьча вий са дезалхо аьле. ТӀаккха из гӀулакх мишта хул вай? Из тахан даьржа латтача хӀамаех хӀама да, бакъдар аьлча, дезалхошка хьажар яхар хӀама чӀоагӀа мел деннад вайна. Вай из хьалха хьоахадаь моттиг яьр укхаза хьалха баьхкача дийшача наха хьоахадаьдар из. Из чӀоагӀа мел ва яьй, къаьстта хьона зӀамига долаш дола берашка, зӀамига болча хана денз хьакхувш ма бий уж. Уж шоай ханнахьа цӀабагар, уж мичахьа хьанех дӀакхийтта лелаш ба хьажар, уж мича болх хьажар яхаш дола хьал. Хьалха из цу хӀаман чӀоагӀа фийла бар даьй-ноаной. ХӀанз из хӀама чӀоагӀа мел луш латт. Цигара хьагӀулакх из дӀахо дар, из деша эттача а, да-нана фийла хила беза, шоай дезал фу деш ба хьожаш хила беза. ХӀана аьлча тӀехьа из дезал Далла хьалхашка а бехктокхаме ва хьо, наха хьалхашка а бехктокхаме ва хьо. ХӀана аьлча хьа дезалхочо хӀама даьчул тӀехьа, малаш ба укхун дай аьле хоатта, дай коа чудоагӀа из хӀама. Цу дезалхочунга хьалаьце, духьал цунга хоаттам бе, дуташ йола оагӀув яц. Цудухьа хьона ха деза, АллахӀ кхелаца хьа дезалхо укх дунен чу малхбаьнна вале, Даьлахьа дукха малхбаьнна ва-кх ер, дӀахо ше вахаргва-кх ер аьнна, Ӏокхесса Ӏа вута йиш йолаш вац. Цунна динагахьа доагӀаш дола оагӀув а, цунна ха дезаш дола динагахьа дола хӀамаш, динагахьа дола хӀамаш дӀахьеха дезар, из хьакхеве везар хьо ва, кхыбола нах кхеве везаш вац из. АллахӀ къахетамца, масала, тахан Дала цхьацца моттигаш хьаенна, Ӏилма Ӏомаде моттигаш хьаенна, хьехархой хьабенна, из аьттув бале, из цига дӀа а ваха, деша дезаш мара ца хинначул тӀехьа, хьона дар валлахӀи хала хӀама дац, из фу деш ва хьажар мара. ХӀама даргдац валлахӀи, наггахьа ваха-ваха, цу хьай дезалхочох теша а ца тешаш, дӀа а ваха, фу деш ва ер, мала деш ва ер аьнна, хьажав аьнна хаьттад, хӀана аьлча цу хӀамаца хьа шиш хьагучабоал, цун дешара чам тӀабода, хӀана аьлча тӀахьожаш хинначул тӀехьа дай-ноаной саго дикагӀа деш, дикагӀа моттиг ю. Амма бакъда саго ший дешаргахьа моллагӀа из деша вагӀаш йола оагӀув яле, цо тийша бола беш хинначул тӀехьа, цхьа тхьовра хьоахаяь оагӀув я, масала, кхо парцан масала бале, цхьаннех мара дӀаухаш вац из. Цо дийша ва аьнна, кхо моллагӀа оагӀонга араваргма вий из, наха юкъе дӀаюкъеваргва из, Даьлахьа, специалист ва-кх ер аьнна, дӀатӀаваха, саг хьона цунга хӀама ала моттиге оттаргва, тӀаккха вож вар ховш вац. Е ховш ва из, е дика ховш вац. Е шийна ца ховш яхье, хов сона аьнна, харцахьа жоп луш ва из. Масала, къаьстта лорий йола оагӀув да-кх вай. Лор яхаш вола саг чӀоагӀа ответственность я из. Ӏалим саг дӀаваьнначул тӀехьа шоллагӀа воагӀа, Далла хьалхашка йолаш йола бехктокхамагахьа а лор, хӀана аьнначул тӀехьа синах хоттаденна дола хӀама оагӀув, хьехам луш йола оагӀув, из дийша саг ва, дегӀах хоттаденна, дегӀан моаршал хургйолаш я, укх дунен чу Дала бахьан оттадаь байташ а лораш ба. Цудухьа хьай дӀаваха моттиг яле, къаьстта хьо лор вале, хӀана аьлча лорашкахьа хоттаденна хул-кх вай, дукха дола хӀамаш хилац, цига дахар нийслу вай. Хьона ха деза хьай деша этта вале, нагахьа санна тийша болх беш, Даьлахьа, мала дешаш вац со иштта, мишта эц цо гӀожа диплом, хӀама хьаийца тахан лор ва аьнна араваьннав-кх со укх нахаца, укх наха тийша болх ба бий хьо, зе дергдий хьо со аьнна уйла е саго, хӀана аьлча хьо бахьан этта, хьа эрсий меттала аьлча халатность саг валар нийслой, хьогӀа пхьа хьарч, хьогӀа маьрша саг вийнаш санна хьона къа хул, маьрша саг вийнаш волча сага къа доккха къа да, доккха къа да из. Цудухьа цу хӀамах чӀоагӀа лоравала веза саг. Цудухьа ше деша ваха моттиг ха деза цунна. Хьо деша ваха моттиг хьа ответственность я, Далла хьалхашка эггара хьалха, тӀаккха наха хьалхашка. Из хӀама кхетадеш хинначул тӀехьа сага ше вита деза ховргда. МоллагӀа вола дезалхо цӀагӀара араваьнна дӀаводаш хилча бӀаргагуш ва хӀара да-нана. Тахан Ӏа из хьавоалаваь деша дӀаоттавича, из Ӏилма Ӏомадайта цунах саг хургволаш, наха юкъе саг хургволаш, хьай тайпацара яхьа а, къаманцара яхьа а, цхьан наькъа тӀа ваьккха дӀанийсве ма хьожий хьо из дезалхо. ТӀаккха тахан хьавоалаваь деша оттаваьв Ӏа, мишта оттаваьв хӀаранена шийна ховргда. Цун хьаькъал мел да, цун кхетам мел ба хӀаранена шийна хов. Тахан Ӏа из хьаоттаваь хилча деша, из Ӏуйранна араваьнна хьавоагӀаш хилча, цун бе тӀорме ца хилча, цун бе тетрадь доалаш ца хилча, цу да-нанас хаттац, мича водаш ва хьо? Е ручка мичаб хьа, тетрадь мичад хьа, тӀорме мичаб хьа, мича фу дӀаязде воалл хьо, фу Ӏилма Ӏомадеш ва хьо? Хатта дезаш йола оагӀув яр-кх из, хӀанз вай хьалха хьоахаяьр-кх из. Тахан из хӀама мел хилар, из тесса дитара хьахулаш латташ да-кх из зенаш а. Нагахьа санна ший йолаш йола оагӀон тахан мошхал волаш, ший хӀама Ӏомадеш саг воаллаш валаре, ший дӀаваха направлени. Е дина хӀаман кӀоарга вала а, дина хаттараш къовсаме де, нах хьеребе сага вӀаштӀехьдаргдар. ХӀара вар ший хӀаман тӀехьа воалл. Из хӀама дӀахьалхадоаккхаш тахан даларе, дукха бола дийша нах хьалхадоаккхаш дац из. Вай бехк болаш йола оагӀув я аьнна хет сона цига. ХӀара вар хьо дӀаваха вий, хьанех, хьай Ӏилма Ӏомадел Ӏа, укх хаттарашка хьо чувулла везаш вац аьнна дӀаоалаш йола оагӀув хинначул тӀехьа хӀама хьаметтадоагӀаргда. Иштта ала дезаш йола оагӀув я из. Цудухьа да-нана хьажа деза-кх, хьажа деза-кх, из да-кх вай яхар. Тахан хьона Ӏа моллагӀа саг хьона наха юкъе дӀахийца хьона, саг хургвий йоах, саг хьавел укхох Ӏа яхар пайда мичад. Саг хьахул цох, цӀагӀара денз хьахул цох саг. Ӏа, Даьллахьа, кӀезига керта гӀорйоалаш ва ер, шо долча хьавайта вазе, оаш нийсваргволаш аьнначул тӀехьа цох гӀулакх хулаш дац. Дукха дай-ноаной ба вайна-м, Даьллахьа, гӀулакх хургдарий хьона, хьавайта вар аз. ХӀама хиланзар укхун, оаш шо а хьажанзар укхун, яхаш, хийла бехк дӀатӀабоахаш хьехархошта. Ай, эггара хьалха бехктокхаме хьо веце цун, хьа дезалхо хьогара ваьккха хьона цун воспитани мишта лургья хьехархочо, нагахь Ӏа цӀагӀа дӀаенна йоацаш. Со цӀагӀа хьажа вац укхун, масала, да вале, нана яле, со дика хьажа вац, шо дӀахьажал укхунга яхаш, кхы а царех бехкаш доахаш йола оагӀув я, нийса ма дац. Хьох хьаваьнна веце из дезалхо, цар ма чу вуз. Цудухьа хьажа веза хӀара саг. Далла хьалхашка долаш дола бехк лорабе беза саго. Из боккха бехк ба а ба, цунна хета хургдац из. ХӀана аьлча из саг зена воале, йоах вай юха наха, цох долаш дола къа цу даьна-наьна хургда. ХӀана аьлча цун бехка, цо тесса из хӀама дитара, хьахинна хӀама да из. Хьалха Ӏилма Ӏомаде аьнна саг вохийтача хана, дина Ӏилма дий, масала, вай хьаийцача, 20 шу, 25 шу ха йоаккхаш хиннай хоза гӀулакх Ӏомадеш, тӀаккха мара Ӏилма тӀа ца воалаш. ТӀаккха тахан из оагӀонаш вайцига а мичай. ТӀаккха Ӏилма хургдац, моллагӀа хӀама хургдац хьа, хьогахь хоза гӀулакх ца доале. ХӀана аьлча хоза гӀулакх яхар ах дин да. Хоза гӀулакх сагах ца доалаш вола сагах къонах хургвац, е визза бусалба саг хургвац, е бусалба наха из накъаваргвац. Из хӀама хадий, цудухьа цӀагӀара воспитани саго дӀалой, Даьла духьа ше деша вахача, ше фу де венавий, ше фу де дезий, мала де дезий. Цхьацца кхувш воагӀача хана цхьацца гӀалаташ, хӀама ца дужаш саг хилац, деррига хӀама хьона идеально волаш саг хулаш вац. ХӀаьта а ший общий, ший йолаш йола цель яхаш дола хӀама дий, ший варан мичахьа фу де венав со укхаза яхаш дола хӀаман куц, из сурт хьаоттаргда цун хьалхашка, хургда цун ше фу де деза. МоллагӀа саг из кегаве отте, цу тӀара варгвац. Мухьаммад, вай кхетаду хан къона волча хана хьаькъал ший-ший ха йолаш да, кхетам ший-ший ха йолаш ба. ХӀана аьлча тӀехьа ха дӀа мел йода мара дукха хӀама хьаӀомадац сага. Къаьстта хьо лелаш бола нахага хьежжа хул, укхаза хьа гӀозага хьежжа гонахьара. ХӀаьта цхьа товш куц хилац цунна, хьай цӀагӀара хьавоагӀаш вола дезалхо мишта воагӀа хьона бӀаргагуш ва, тӀаккха Ӏа телефон етташ, са дезалхо мишта ва, мишта да цун дешар яхаш Ӏа хилча, хьа цӀагӀа шогал а йоацаш, тӀахьожам боацаш, Ӏа сога из хетташ хилча, хьох из ца кхераш хинначул тӀехьа, сох хьатӀакхераргвац. ХӀана аьлча тӀехьа хьо цунна кхерам беце, Ӏа хьехархочунца мала кхерам хургбац, мала лерхӀам хургбац. Ший цӀагӀа дар, тӀа мала ва хьехархочо хаттар оттаду, цунна дӀабӀарахьежача. Даьллахьа, тахан аз хӀама аьлча, наха хьажа юхь Ӏаш оттавергва-кх со, ший цӀагӀа дар дукха хьаденар ва со. ЦӀагӀа кхы хьа дукха хӀама ала саг вий хьо, аьле. Из бахьан долаш, уж хӀамаш дий, цхьа саг-м Ӏилма, цхьа кхетам кӀезига болаш вале, цхьа хоза гӀулакх даь из саг хилча, хьехархочо лерхӀам лоац цунца. Цхьа эздел долаш зӀамсаг ва ер, денал долаш саг ва ер. Цхьабар хул Ӏилмаца кӀоарга из деце, е спорт яхаш йола оагӀув вай хьаийцача тӀа укхаза дика аьттув боаллаш. ТӀаккха цунна юхь лаьце хьехархо духьал гӀоргда. Яла унекъ тӀа къахьегаш воал, кхы хьа духьал гӀоргда-кх вай хьона, аьле. Юхь ехьаш. Хьажа хӀамаш дий, цхьа кхетамаш кӀезига хилар бахьан долаш ях аз вай. ТӀехьара фу аргдар? ТӀехьара вай аргдар фу дар? Вай хӀанз хьоахадеш дола хӀама дӀахаьтта, вай Ӏилман оагӀув ма ийцарий вай, хьехаш бола хьехархошца лерхӀаме хилар, уж лархӀар. Хьай дӀаваха моттиг, хьай мича вахав ховш, Ӏайха фу леладу ховш хьо хилар. Хьай дӀавахача метте бусалба наха малагӀа пайда баргбар хьо, аз сай волча метте, укх къаман малагӀа пайда баргбар хьо аьнна, яхь йолаш, денал долаш, сий долаш, хьо зӀамсаг вале, хьо йоӀ яле, хьо хилар. Из эггара хьалха из васкет дар вай, из васкет аз сайга ду эггара хьалха, тӀаккха ер дӀахьожаш бола бусалба нахага ду. АллахӀа вай къам а, вай мехка бахаш бола бусалба наьха барт цхьа болба, вай Дала дикача хӀаман тӀа совдоахалда. Вай барт болаш хилча чӀоагӀа хоза, беркате дика къам да вай. АллахӀа вайна юкъе дикача хӀаман тӀа совдаьха барт болба. والحمد لله رب العالمين. Мухьаммад, Даьла раьза хилва, баркал, тхай оагӀорахьа баркал, хабара. ТӀаккха вай Ӏаламсага белгалдаьккхаре, сага хила дезаш дола гӀулакх, къаьстта деша вахаш вола сага хила, дегӀаца цхьана хила дезаш дола гӀулакх, цун хила безаш бола лерхӀам. Вай дехадар фу дар, вай кхоане хургьяц тахан вай Ӏилмаца цхьана къахьегаш деце, цу Ӏилмаца цхьана доагӀача тайпара хӀама вай хьаэцаш деце. ХӀана аьлча, къаман кхоане из цу къаман тӀехье я. ТӀаккха тӀехье къаьстта чӀоагӀа къахьегаш хила еза Ӏилмаца цхьана. Дала цу тӀа дӀадаха низ лулба вайна, маьрша Ӏалла берригаш. Вассаламу Ӏалайкум.